Grabe yun na, may halong utak yun ah. Sẽ thẳng cái gì vậy? Nè. Gago! Kapag minamalas ka nga naman, oh. Lo mejor nunca se sube, menos que la radio saca esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Tinesting lang niya kung totoo daw talaga. Al menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Ang lupit mo, tay, scatter, paldo ka dyan. Kung sino man nag-design niya ng lupit mo. Tama. O, di ba ang talino na nakaisip na itong bag na to? May saksakan ka, aliw. Ano to, 110? Ano to, 110? 220? Aliw naman ang bag na to. Nakaaliw naman siya. Medyo ramdam yun kasi tumusok eh. Esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Me fui de vacaciones con mucha. Di nyo na malayan, napakataas na pala ng saranggola ni ate. Ito talaga, muntik na maging kwento si ate. Lo mejor nunca se sube. Menos que en la radio salga esta canción. Wow, ang galing mo dun ah. Minsan na nga lang lumaban si nanay, nagkaganong pa, no? Corazón, por eso me perdí. Me fui de vacaciones con muchas cervezas y canciones. Yan ang kulit mo ha, diyan ka pa talaga naupo ha. Lo mejor nunca se sube, y menos que en la radio. Esta canción, hoy puedo darle. Okay lang po yan, mahalaga nasa beach kayo. Y menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Okay lang yan, mahalaga naman na video mo eh. Saktong tropa niya yung nagkokontrol. Bakit? Se cayó. ¿Qué pasó? Buti na lang talaga nasalo ka pa nun. A lo que yo vine fue a esto. Bunting na maging kwento sila ate dito ah. Puedo darle paz a mi corazón. Por eso me perdí. Sabi nga 'di ba, no pain no gain. Oh my God. Ano, magbe-birthday ka pa ba sa susunod? Konti na lang eh, kakain na sana kayo eh.
Regalo pa naman ng jowa niya yun. Lo mejor nunca se sube, menos que en la radio. Salga esta canción, hoy puedo darle paz a mi corazón, por eso lo perdí. Nagkamali ng pindot na button si ate. Ganyan yung sa kapitbahay namin, pag binuksan mo may tiyanak sa loob eh. Carbon loading. Gusto mo lang naman mag-video eh, no? อ้าวชิบหายละ Yung gusto mo lang naman mag-relax eh. Okay na okay yan, wasakin nyo na yan. Okay lang yan, malaga, buhay ka pa. Lo mejor nunca se sube, menos que en la radio salga esta canción. Menos que en la radio salga esta canción. Hoy puedo darle paz a mi corazón. Parang kailangan ko na talaga mag-gym para magka-jowa din. Panalo na sana eh, kaso nga lang, Me fui de vacaciones. Con muchas cervezas y canciones. Un shot por la paz. Shoutout nga pala sa mga solid kabady natin dyan. Maraming salamat sa suporta mga kabady. So yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!